Mojlisor cúrar modé asó de murubbi ókkol, onora dirgódin foijjonto, lamba thaim foijjonto zasé onora ei mojlis ibár modé tákiyóre nizor kimoti cómor zasé, nizor koumor millotor modé, mofator modé hóssa goríyore zasé onora báfa sinta ar mocora hát lamaiyóre aiyó de yíanor modé zasé añí onoráre dilor sáte cúkuriya adai gorí, hás gorí. Aziya zasé añí onorár muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Onoráre yar age bout bar hoiyí, baiddíyo zasé añára social mediat aibólla nosái, híyar fore baiddíyo zasé kessú kessú cicor uore zasé oboddacco óiyore zasé, óde óde zasé, nizor zatir muúntu óde óde aá foribó. Hé hísabe zasé añí onoráre ekkán hotá yad diháni goittó sair, yíantu di ek dinot de social media zasé einla ekkán rastar modé foóñiccé goi, baga mucá hána-háni ówa fán héndilla ekkán rastar modé situation boni giyé goi Rohingyar fitorotor uore, Rohingya koumor uore eriya. So, óre kemor modé zasé uggúa fua asé, ibá niki ki Khan hoilé añáttu, añáttu nam no aiyé, Rohingyattu ki Khan ó asé de añí yián yar age no fúni, ya fúnir. Ruhel Khan ne naki ki nam buli hoiyóre fua uggúar zibá niki óre gan tan gara. E fua ibár hotár uore zasé, ei social mediar modé zasé tutul fal ói giyé goi. Ar zasé ki na hoó fua ibá, ei kessú gan gaiyé de híin loi kessú zasé foto post gora loiyóre zasé. Héndilla ei añárar alem ulama somaj zasé beca beci zasé perecanir uore boni giyé de híyan dahá zar, hítara nizere nize perecani óiye de híyan zasé koumor muúntu ar zatir muúntu zasé tara fokaicco zasé hoóiyoré aiyér de fotibad gorér de yían onorá dekór. Fotibad gorá right asé, ar zasé ki na hoó nizor zatir uore, nizor somajor uore, nizor ei imanor uore, nizor ebadotor uore, hár ekkán cicor uore zodi luksan gorér de óile, imanor uore luksan gorér de óile, oboicco, oboicco zasé ki na hoó córiyotor hotá mozin, hádis Kuranor hotá mozin, oboicco tuáñra zasé rukíbolla híyan zasé Allah hoiyé, Kuranor modé hoiyé. Tóile e Ruhel Khan gan gaár modé fua ibár kessú foto loiyóre zasé ki na hoó social mediar modé zehón viral óiye, ehón uggúa zibá niki AIM buli hoiyóre zibá niki uggúa software asé, software ibáttu hár ekkán cicoré zasé ki bastobe ruk diye fán héndilla ekkán jinis zasé banai fare, toiyar gorí fare. Ei cic yíanor zoriya añárar kessú alem ulama ókkole fotibad goijjé, híyar fore social mediat fotibad gorér maincé. Añárar uggúa mufti sáb zasé, ei ki na hoó, wazor mahfilir modé kessú hotá zasé ibá boktobbo raikkíl. Añárar mufti sáb zibá Molana sáb Bangladecor kemotti, tañr boktobbo mozin, tañre rukíbolla buli zibá niki Ruhil Khan buli hoiyóre zibá fua asé, hítare rukíbolla buli hoi, mani muúmikká zaiyóre zasé endilla ei somaj nosto óde, otóba iman nosto óde, nizor koumor zasé fitorot nosto ói no zagói fán. Onorá mor hotá buzí faron né hoó zani? Iman nosto ó fán, no fán mani, bottomane modorasar modé fuainde sebok dedde moloiye alif hoilé fuaye hoódde ki fisa firisa. Moloiye hoódde ki alif, héen hoilé mottor fuaibe hoódde ki fisa firisa. Zodi somaj zodi ei sistemor uore zodi aiyé de óile oboicco moloi ókkolottu zasé fotibad gorón yián foroz de no, lekin zasé añárar dhoilla awam ókkol, mastor ókkol, ziín añára Islam bondi buli hoiyóre ziín niki añára así, añárattún hók bone, right bone, oboicco jinis yíanoré zasé ki fotirod gorón, fotibad gorón, jinis yíanoré rukabon. Tóile alem híbayé hoiyé de ki, añáre Amerikattú direct call goríyore húmki der, añáre saittinga januar buli hoiyóre de asé galali gorér, uikká gorér, híkka gorér. Tóile céc forzai zaiyóre de asé alem híba direct sukór faní fela di Allar hañsé dua goilló. Tóile añára yó Malaysiar modde así hísabe e gótona yián bec bec de asé Malaysiar torfóttu de asé endilla ekkán gótona goitté Malaysiar somajor fokkó dóro. So, e híyanor baza di eçé niki, zi niki Malaysiar modde duwa bolod guru asé, uggwá de asé Mamrar ne na, Mamrar falla ken, Mamrar ne Fattor Killar hoó zani, e duiyan zagara, itara dui bái asé, ziba ranga guri fua, ziba niki, e Mogor siyar asé, fua íba óilde Fattor Killar fua, itara eçé mar feçor dui bái asé, itara eçé. Itara ek cómor modde mor fúañti ek projector modde ham goijjé de fuain. Mui itarare sinom. Lekin fuain de asé, zaga yiánor modde nai ba oinno zagat asé dóro. Tóile añí bái híbare yó hoitó sair, ar uggwá de asé ziba niki, eçé ar uggwá ziba niki de asé Rohingya koumottú de asé ziba uggwá bolod Khan buli hoóra, bolod, ei superstar hoóra. E anari maincór fuaite ze honókiyare mani ki na hoó, hotá hoite ek bindu borabor foijjonto sát diyóre hotá no hoór, ek bindu borabor foijjonto honókiyore ijjot diyóre hotá no hoór. Fua híba zete zete emon zagar modde foóñser, ze zagar modde fura Rohingya koumore ekdin aiyóre tuáñra zati thiyar mare keta furi engoli foijjonto Rohingya koume kessú gorí no faribó de hén ekkán thaimó aiyér de dahá zar. E super gada ziba niki hoóra, itar maa baf añára fúinni, maincóttu fúinni, itar maa baf de asé bicí, ei gorib maincór bútottu ar manúic de asé bála maincór bútottu, héen hoódde héndilla e fúinni. Kintu fua hóraf ói fare de, bafma hóraf no, bafmaye honódin fuain endilla hórafor rastat no niza. Tóile e decór modde de asé fua híba bátor sóon deikké mottor, bát zehón deikké, fua híbattu de asé duniyai foóra giyé goi. Ar fua híbare hóraf banai fele de, eçé ar uggwá bolod asé fúañti. Fua híbare hóraf banadde ar uggwá bolod asé. Itte ze endilla goríyoré Rohingyar bazaror modde ek kisim goríyoré de asé, alem ókkolore de asé, saittinga januar buli hoiyóre de asé, saittinga bolod buli hoiyóre de asé, foriso diyóre social mediar modde direct open link de asé ki na hoó, húmki domki ókkol dedde. Yián de asé Rohingya koumolla muúmmikkár bóbiccotolla ekkán bicí dhoóñr luksanor mukót asó onora. Malaysiat asó de báiyain. Onoráre cótorko gorí di. Ite Rohingyar cómacoré dóngco goríbo. Rohingyar cómacoré dóngco goríbo. Buijjó niya? Ar añárar ziín niki Malaysiar modde añára musafiror modde así de añárar Rohingya zati mozolum báiyain ókkol, onoráre hár ekkán zagar unit ókkolore de asé ahóbban gorír. Malaysiar modde hár ekkán zagar modde unit asé, unitor murubbi ókkolore, unitor zimmadar ókkolore, Kuala Lumpuror zimmadar ókkol, ziín niki Kuala Lumpuror de asé añárar Rohingyar unit ókkol asó, ziín niki boro boro de asé high top levelor zimmadar ókkol asó. Añí onorár dhoilla uggwá musafir, e decór modde añí uggwá mozolum Rohingya. Añár torfóttu de asé añí onoráre apil gorír, akul abedon gorír, request gorír. Onorá Rohingyar cómacoré Malaysiar modde basó, Rohingyar ijjotoré Malaysiar modde basó, Rohingyar bóbiccotoré Malaysiar modde basó. Endilla endilla gótona iín e decór alem ulama ókkole fúnibo. Moloi ókkolore saittinga januar loiré fúan goijjé ite. Añí ahóbban gorír. E báca iín, ite hoiyé de hotá iínoré de asé Arobir modde translate goillé molaiye buzér, molai ókkole buzér, Malaysiar de asé ki alem ulama cómaze buzé. Ehón de asé social mediar zug. Onorá e fua ibáre super bolod zibá niki asé, super gada. Óra zóra maincór óra zóra bolod. Natanza maincór natanzar fuzzi. Ite maf saá de yián no cíke, addar goré de yián no cíke, manobota hondilla ciz yián no deké. Ite adot hásolot hondilla goríyoré duniyair modé basiyoré sola foré de, manúicor muúntu hondilla goríyoré zasé zibon zabon gorá foré de yián zasé te cíki no fare. Hétolla añí onoráre ahobban gorír, ainor maddóme otóba nizor hátor maddóme fua ibáre zasé thík gorón nan. Malaysiar zasé ziín niki añárar somajor murubbi ókkol asé, añí onoráre rikuwes gorír. Híte aijja yián goijjé, arek din arekkán goríbo, arek din arekkán goríbo. Añára e decór modé mozulum. Añárar e decór government óite e decór public e añárar zasé ki mozulum hísabe añáráre astóro diyé de, añáráre ijjot gorédde, hefazot gorédde. Hé zagar modé zudi foriyar meçir uore tíyaiyóre zudi matá uzu goríyoré hotá hoódde óile, matá nise gorá foredde thaimor modé zudi usol gorí hotá hoódde óile, nizor zatir somajor ziyán niki ijjot asé yíanoré zudi tosnos gorédde óile, impossible, honódin añára bordaccó no goijjúm, no goijjúm. Deri adde sóore. Añí next time zasé, e zibá niki super gada buli hoór, super bolod buli hoór. Ó bolod, tor himmot, tor boka, tor situation híin óilde fainna háfor situation. Fainna háfor boka. Manúic sára zagar modé zaiyóre fainna háfor dóil holla tulódde, manúic tákile nizamor modé zasé hoñsu boinnat gólós goi. Tui óilde hé tor gadar bolod, superstar. Tor bafdada hát gucthí e deikkén uçá superstar. E doiyusor fua, tui moloi ókkolore kiyólla galali goillí? Eé? Ei bolod ókkol, natanzar bis ókkol, doiyus ókkol, cútko ókkol, ói nicakur ókkol, modkur ókkol. Eé? Uggúa moloire engori uçá social media modé aiyóre moloi híbar dil fári giyé de manúic híba haniyóre aiccé de. Añára moloi ókkolore házaro hóraf hoóir, házaro oforad gorí, lekin no beça. Añára social media modé moloi ókkolore fottí hañiye hañiye gollot dórir, e tor moton goríyoré uçá natanzar bacá no di uçá. Ar uggúa zibá fattór gilláttu zibá bolod asé yá, moloi ókkolore zasé ARSA zaibolla hoór. Ei bolod, tor bolodor gucthí gilai. Eé, tui kiyá no zos? Tui eçé ki Malaysia modé ki morós tui? Eé? Tui zendilla goríyoré moloi ókkolore hékarot goríyoré hotá hoiyós, héndilla gorí hékarot goríyoré añárar Amir sáb Háfez Ataullah sábe dawot diyé de asé né? Fattór gilláttu zibá fuaye ranga goríyoré zibá niki fua hotá hoiyé, fua íbar hoitó saidde añí. Tui eçé bag no bonos. Buijjós né? Tui eçé bag no bonos. Tui ekzon no Rohingya. Eçé 2-3 lak foijjonto asé, buijjós né? Tottú hóraf óiye de moloi híba ar zonottú hóraf no, ar zonottú hóraf no. Tui uggúa uçá mufti sáb, e manúiccúare tui keéngori uçá sukor faní anaili? Allaye tor uore laánot felók beça, natonzar fua natonza. Tor uore Allaye hódar gózzob felók. Añí akérottú añárar alem ulamar somaj, kemottú ziín Bangladecór kemot asó, onoráre ziín niki alem ulamar somaj asó, zibá añárar ustad mufti sáb, zibá niki one sukor faní felaiyóre zasé, Rohingya koumor muúntu onorá ei bisar saiyóre aiyór, añí onoráttu zasé Malaysiar fokkóttu óiyoré, sadaron pablik hísabe añí onoráttu maf sai. Kiyá, anaçi maincór fuain anaçi tákibou. Híin loi onorá thencon nogoijjó, onoráttu yíanor modé zasé maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.